11 Mohorani Telemura amchaini ST candidate wngwi nwng batainani thangwi tongo ADC chongmari o. Bomo hai samung bedek rok naharkha kwplai da wngno kisa kok sai khwnarwgwi sir. Puila o no belai belai khe hambai norokni media channel no ang belai khe hambai rwo. Tamni hinba norok ano coverage rwi tongmani bagwi, ani political campaign o tei door to door campaign rogo joto campaign o norok ano help khaina bagwi norokno belai khe hambai. Puila o no ang belai kheno hambai rwo chini Yashaswi Pradhan Mantri no, Shri Narendra Modi ji no, tei chini hasteni montri okra Doctor Professor Manik Saha ji no, tei chini BJP ni State President Shri Rajiv Bhattacharjee no ang belai kheno hambai yapharo. Tambai hwnmale borok ano sep rwmani bagwi je ang Bharatiya Janata Party ni candidate ni bachanani oro 11 Maharanipur Telamuro ano samung khainani bagwi sujog rwmani bagwi Bharatiya Janata Party no ang belai kheno hambai yapharo. Yes, ang kwtal field o no, first time no ang oro political ground o. So, puila puila khe kisa excited wngkha, nervous bo wngkha, haphang tabuk khe dini din thang thangrwk, campaign o thangrwk, borok rokni hamjakma manrwk manrwk, khe lukuni hamjakma manwi, lukuni emon hamari manwi, agogwi tongo. Chini bagwi hwnkhe to tabuk jonogon no mwtai, to mwtaini ashirbad nango, hainai 12 tarikh o jotono chwngno vote khaino, tam bagwi hinmale vote for good governance, and good for transparent governance. Hingkhe good for administrative reform. Amoni bagwi no chwng borok jotono chwngno vote rwnai, tei chwng kwplai wngnai hinwi asa khlai. Kwplai wng suknai na? Hingkhe nwng kwplai wng thangkha hingkhe sir, Yes. Samung rok bobo hai mane khlainai ek number bobo tangjaknai nini prothom? Ek number, dui number hinwi kwrwi. Ani samung khaimani style wngano ang parani okra rok bai achukano, parani chaudhary rok bai achukano, along with local leaders. Borok bai achugwi nai resolution pass khlainai, borok se sanai ano, bobono samung puila romnai hinwi. Kamio, aswkno nang puila romani. Kamio to kwbangma chwng pherang kwrwi, lama kwrwi, tei nok huk kwrwi, bata rok maya bwrwichwk bwra rokni kwbangma jwngjal nukjagwi tongo. Aboni bisingtwi tamo kok sanai? Amorokno bo jotono no ang solve khaina thangnai, kaisa kaisa kheno. Ang ekdino to possible wnglak je 31,766 voters bai personal personal malainai borokni problem rokno solve khaina thangthani o somoi nango nabo to. Ang bagwino sakha ang je parani amchai rok bai achugwi nai, je hoda okra rok bai achugwi nai, parani chaudhary rok bai achugwi nai, local leaders rok bai achugwi nai, achugwi nai chwng bo siddhanto nanai, tam khlainai, bahai khe khlainai, tamono puila samung khlaigranai, borok se decision nawanw, borokni decision no ani decision. Hambai sir.